Khususnya kepada kami, cucu yang sehat, yang manis, dan yang pinter. Mudah-mudahan pahompungku on sibuan goar on di tonga-tonga ni Sipayung nang di tonga-tonga ni Nainggolan. Jadi songon i pe amang, hupasahat holan dengke simudurudur on, asa anggiat dijalo Tuhanta tangiangta. Rap mudurudur hamu tu dolok tu toruan. Asa anggiat saroha hamu laho mangulahon angka siulaonmuna, laho parmudumuduhon on pahompungkon. Asa gabe jolma na hasea di jolonta. Sioloi ajaran ni Tuhanta on. Ai na minta be Tuhanta ma di hamuna angka pansarian. Na dumenggan dope asa anggiat lam adong buan baenonta di angka ari na naeng ro laho pasikolahon on pahompungkon. Jadi mauliate ma di hamuna amang, na ganap tutupan ni hamuna 2 taon. Sai anggiat ma na minta be Tuhanta di hamuna angka pansarian na dumenggan dope, tu joloan ni ari do hahipason ni pardagingon dohot partondion di hamu, disaroha hamu tu dolok tu toruan dohot borungkon. Na minta be Tuhanta tu hita angka pasupasu na dope. Songon i ma amang, sahat ma na uli, sahat ma na denggan, di sangkut bare dohot parjumuna ma on, hela dohot boru, tarlumobi di pahompungku. Mauliate ma.